Бүгүн Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын үөрэтэр институт тэриллибитэ аҕыс сылыгар аналлаах үөрүүлээх мунньах буолла. Үбүлүөйдээх киэһэҕэ гуманитарнай институт коллективын республика салалтата, Ил Түмэн депутаттара эҕэрдэлээтилэр. Бэлиэтиир буоллахха, институт 1935 сыллаахха тэриллибитэ. Сүрүн көҕүлээччинэн уонна маҥнайгы дириэктэринэн Былатыан Ойуунскай үлэлээбитэ. Ол кэмтэн Саха сирин бөдөҥ учуонайдара үлэлээн гуманитарнай наука сайдыытыгар биллэр-көстөр кылааттарын киллэрдилэр. Ол курдук быйыл институт научнай үлэһиттэрэ Россия президенин гранын ылбыттара, быһаарыылаах тылдьыт 12 томун түмүктээтилэр итиэннэ Саха сирин историятын туһунан үс томнаах улахан үлэни суруйаллар. Саха тылын улахан толковай словарин 12 томун бүтэрэммит печатка туттардыбыт. Уонна билигин 13, 14 томҥа үлэлии сылдьаллар. Уопсайа буоллаҕына 15 том таххахтаах. Онон дьэ бу үлэбит түмүгэ иһин көстөн эрэрдэн үөрэбит, астынабыт. Биһиги археологтарбыт быйыл эмиэ күдү сүрдээх интэриэһинэй булумньулаахтар. Ону таһынан биһиги этносоциологтарбыт, этнологтарбыт, этнографтарбыт улахан чинчийиилэри ыыттылар.